Ẹgui. Ai, wa tie wẹ, tie wẹ, tie wẹ sin. A wẹ ne ọ tie ọmwa wan sẹ ọmwa. Ha? Ne evba sẹ evba, a ma kene ukpọlọ mwẹ ye. I wẹ ne I gu wẹ guan. Rhunmwuda, ke those days ya dee, ẹmwẹ wẹ, ọmwẹ nọ, ọtuẹn ne ọ diọn gu guan, wa kie ehọ ye otọ sikẹ odaro, a rhie ọghọ ne ọmwa. Ọ ma o. Agbọn khian ma ẹre na. Vbene ọ do ya la mwẹ orhiọn, ọ do ne ọ do gha responsible kakabọ orhiọn mwẹ, so that ma ọnii tale ne ọ bun gbe. I ho nẹ, you see, vbene ima ru a, ma, you know, ne uwa do a, because ẹmwẹ wẹ la mwẹ orhiọn, ma understand me na, you get the point me. So, I ho ne ima ru a do a, ma, then I do. Wẹ ya wẹ ne ọ ye na wo din, no. Ẹhẹn? Mẹ vbe ne uwẹ guan kan? Tadin. Okay. Ma gha ku. Ma eva ru owa. Na i ke wo, na i ke wo. A gbegbe. Do da mwẹ yi vbene. Ẹhẹn. I de ne u na da mwẹ yi. U de. Wa hẹ da mwẹ yi ba. That is to show understanding. Understanding of the loving behavior. Oh, okay, u ma ka bọ gele je school. Loving behavior. That is, a la owa, ọ na fi ukpọn otọ, ọ na fi ukpọn otọ. A gbegbe mwẹ, a mu unu sisi gbe unu. Ah, ẹhẹn. Then, ya mwẹ igho ya rhie nuẹn. Then a ko vberriọ, a viọ iyan nuẹn. A gbe miẹn owo, a mu guẹ. Wẹ mu odo wọ, imẹ mu odo bọ. Ọni understanding love behavior. Ẹ o, lare o. Ẹ wọ ọmọ ru yi. Mẹ nọ. Ade, ade. Ọ sẹ ọtẹn mwẹ Enogie. Enogie, Enogie, sẹ Enogie. Enogie. Ẹ wọ sẹ ọtẹn mwẹ a? Enogie, yes, yes, Enogie, yes. Okay. So, wẹ ne mẹ mu de odẹ, wa gbe wẹ, I love the behavior. Ẹ wa vberriọ. That's for the dream. Ma understand mwẹ nana. Emwi ne ọ ke mean na dee, ẹ i explain ma wẹ. Ma understand mwẹ nana. But a vbe ghẹ ọdẹn gbe gay. Gay. Ọdẹn ẹ i gu wẹ gbe, wẹ ghẹ ọtẹn wa gele khin. Ọtẹn ma gele. Ọmwa ẹ u khin. Wa tọ right there. Ọni wẹ. Wa tọ, we last by. Ade, ade. Ọmọ yi, u rhie owẹ fo. U mwẹ sẹ owa nẹ. Ẹ de joke. U mwẹ sẹ owa nẹ, wẹ ghi mẹ ka sẹ owa nẹ. Ya tama ọtẹn. Ẹ joke de. De kuje. U wa mu mwẹ vbe odẹ, wa gu mẹ guan. Wẹ mẹ gba arọ, love the behavior. No. U rhie owẹ fo. Just say. Ege. Odi. Kiahun, kiahun, kiahun. Ade. Na joke. Hai. Ọkpa fian. Hai. Oh. Ade, ọdẹn, ọdẹn ya gbe. A te khuọ ọtiọnrẹn nẹ, te khuọ ọtiọnrẹn ne kherhe kue muẹn. Wẹ ya levbare, ẹdẹ mu ya levbare. Iye gha rre vbe ne ọmọ na levbare, ọ gboa, ẹ tu ma rẹn yuẹ. A ye gbuẹ ta mwẹ, wọn. Iye gboa. Wẹ ya. Kaba. Ọmọ bọ. Kọ mẹ. Baba. Iguẹ igbo mwẹ. Isẹ. Ọ miẹn ọdagbọn mwẹ. Isẹ, baba. Kọ mẹ. Baba. Ọse mwẹ vbe ghe rre uwa. Rẹ mẹ kugbore. I de mudia ma ẹko a gha yan vbene ẹghẹ sẹ na. Ye vbe ọvbokhan ghi ni ye uwa. Iye mwẹ rhie ẹki, ọ ya de emwi ne ima le. Imọ ni wẹ gbobọ. Lare ọvbokhan na. Wẹ ma dẹghe mẹ mwa, wẹ gua tuọ mwa. Ye de o wa la miẹn. Ne ọ tuẹ tuẹ ọba ni ọ tuẹ. Ọ vbe gualọ wa. Wẹ di tuẹ nẹ. Ọvbokhan na. Mẹ nọ. Iya, u ma dẹghe mwẹ ni dẹgbe a. Ọ ma dẹghe o wa o. Lẹ aro sa yẹn dẹ. Dọmọ na di wa na. U gbele gbọ ye gbe o. Ọ wẹ ro imẹ ọvbokhan na. Uyinmwẹ ne u gu ẹre na. Ekunu uyinmwẹ na ke dee. Lare wa khae. Emwi biẹ ọmọ mọ họ. Emwi biẹ ọmọ. Lare Osa yẹn dẹ. U lukiẹ. Rhunmwuda iyeke ne u gbe rrie, iyeke ne u guan rrie, ẹ tu ma rẹn ye mwẹ. Ọ gha rrie uwẹ ghe odukpọn, ọ fi uwẹ, ọ fi uwẹ fo, ọ rhie uwẹ fian otọ, u de kpaẹn, ọ gbe ua. Uwẹ ye ne ọ biẹ mwẹ. Uwa ẹko wa gbunu egbe, gbunu egbe. Ọdẹyọ dinku. Uwẹ je nọ biẹ mẹ, wa gie unu wẹ, wa wẹ pa, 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 pa. Ọ gbo ẹkan. Wa o wa. Eyi wẹ, wẹ unu wọ ke ladian. Ọ ma kunu mwẹ ladian. Oya. Ole era re, tama ra wi se wa. Areva. Ọdẹyọ. Tama ra wi re o. Wi te, ite re do miẹn. Mẹ lẹ ko ayu ni uyun na ya dia. Wa ma sẹ nọ wọn dọ. Vbene uwẹ wa gba sẹ na, u gha gu iyuẹ sin ye ra. Mẹ i wẹ okiekie gha rre, vbene imẹ ye na, a khian ye uwẹ na. Ọ vbe ya, a khian vbe rinmwian mwẹ o, ne I rhie ruẹ. Uyinmwẹ dan, mẹ ghe eke ne u ya ya dia nian. Ẹvbo na ẹ ma ye, wa gbe weghi kebe yo weghi kebe rre. Mẹ vbe ma sẹ wẹ. Okay, baba. I gha kha wẹ, wa yi na vbe gie do, ma wa khọ vbe yi. Ne I ya rhie ẹre, uyinmwẹ dan nọ ye yin, ọ ye yin. Ne I ya do rhie ẹsọ ẹre ba ẹre. A kevbe miẹn wẹ ẹsọ do bi okpia mẹ. Emwi dan nọ guọ obọ o, ọ ye ru. A kevbe iye ẹsọ ye vbe wu nẹ, ọ ye vbe continue ye vbe a wẹ. Ya sẹ egbe, vbe ghẹ, Enogie, ne ẹsọ ẹwu sia, nọ, obọ nọ ya mu ovbi ẹre, ẹ ya mu Enogie. Ọ ya ye, obọ dẹ ya mu ovbi ẹre mu Enogie ma wẹ. Egbe vbe ye yọn, mẹ vbe a khian mwẹ ghẹ, ọ gha vbe iye Ukidebo. La rre ogieva mwẹ. Udẹghe ẹmwata. Ẹmwata rhie a sẹ emwi ọkpa vbe agbọn na. Ghẹ, ẹmwẹ eso rrọọ mwẹ orhiọn, ne I ma he tama ruẹ. Rhunmwuda a gha gie ọbo, a gha gie osuan. Ude vbe okhuo ni, okhuo ne u rhie ye owa, ọvbokhan ne ọdiọn ni. I gha dẹghe unu gba ni rhie owa na, I te kpa orhiọn mwẹ ẹsotọ. Uwẹ wẹ vbene imẹ ye, mẹ aro ni do da ya yo owa, wẹ ya da rre khuẹrhẹkhuẹrhẹ, ya, I gha da van vbe owa. Ọvbokhan ni, ya gha wọ ẹre nọ, obọ erha ọmwa ne ọ rrọọ, a zẹ ẹre nọ. Wẹ vbe si ne ye? Ne uwẹ na rẹn ne u ma ta, aro ma gban ne uwa ẹvbo eva. Aro ma gban, vbene aro ma gban ne irẹn, erriọ aro ma vbe gban ne uwẹ ra owa ẹre. Udẹghe, u na rhan aro ye otọ vbavbavba, ọ na zẹ ekẹn ye ẹre. Wa ghẹ ẹre na, vbene uwẹ ye ọse imẹ, ẹ ne uwẹ te ye, ma mẹ vbene a dagbọn wẹ ya ghi ye. Okhuo dan, ọ rhie ye owa. Ẹ vbene u ye, otu wẹ i mwẹ. Wẹ ghi ma. Ẹ vbene u ye, uwẹ i mwẹ. Ẹ vbe ya mwẹ. Ẹ mwẹ wẹ. Mẹ ọ te egbe mwẹ ma wẹ. Ọ na miẹn mwẹ aro vbiẹ. Levba sẹ mẹ, mẹ mu ayọn ye otọ nẹ wẹ ne u da, mẹ tu wẹ ne u da aro vbiẹ mwẹ. Erha vbe yọ ẹbọ khian gbe. Wẹ rhunmwuda uhunmwu ya su yeye, ẹre ọ khian mu ọwa rria. Uwẹ ghẹ. Ẹre ọ da yọ ya gbe uwa ye owa, ẹre ọ da yọ ya aro vbiẹ wẹ. Mọ ma yọ yọ otọ. Vbene imẹ ye, Uwẹ mwẹ mwẹ nẹ. Mẹ gha ghi ta ẹmwata ne ẹmwẹ ẹvbo. A wẹ emwi dan ru. Sokpan ọkpa nọ, a gha rhie obọ ka aro ẹdẹgbe. Ẹ, bẹghe nọ. Ivbi vbe ya rhie obọ ye ẹre na họ kọ. Ọ je guọ wa. Wa ọyẹn wẹ wa bẹ ye fi wẹ nẹ. Ọ, vbene imẹ ye na, mẹ ma de wọ wa, mẹ de wọ wa. Wa kpanya, kpanya. Ẹre guẹ yẹ si, ọ kpa wa rre nẹ. Ẹ, ọ ma vbe. Ire obọ yọ na khua, ni kọ fua nian. Ẹ o, ọghọ ni nọ rrọọ, ọghọ ne u rhuọ vbe a guọ wa. Ọna gbalọ, u gbẹn lọ na gba mu ẹro yọ. Ẹ gui, ẹ gui, ẹ gui, ẹ gui, ọ gha yọn, ọ rrọọ ni, ọ gha yọn na. Adi wa wu, wa ya si ọfua. Ẹ, ọ gha yọn na, ẹ je gu ẹmwẹ, gu ẹmwẹ ọkpa vbe uwẹ, gu ẹmwẹ ọkpa vbe uwẹ ọkpa. Ọ ma kọ vbe ya wọn ọkpa wẹ ke a rrie owa. evbare sin. Ẹ, ye na. Wẹ rhie evbare sin. Mẹ gha ye. A wẹ ma mu. Ọ wẹ ti mu evbare. Wẹ si. Mu la wa. Ukpokpo wẹ lele gbe akpokpo. Yẹ, yẹ. Ẹghẹ mu biẹ ne ọ kpobọ, a wo ne ọ rre ọmọ na kpobọ, a mu biẹ. A guẹ mu kua, mu biẹ ya kpobọ. Abọ a la wẹ gbe. Owó pa kan rẹ. Saki. Ẹ ne kherhe, mẹ te wẹ wu nẹ, ọ tie erha mwẹ gha hin o. Ọ ye, de te ẹbọ ghi zọ, kaka ye ẹbọ zọ ọmwa. Iye kaka agbọn ọmwa. Ọ wa da so vbe rriọ vbe rhan rhan rhan. Iran isotie ni mẹ nọkhua ne ọ wu nẹ, iran isotie ẹre. Kaka zọ ọmwa sẹ olokun. Iye ọnii kaka ya wegbe. Ai! Ẹ i mwẹ nọ. Ẹ u, a ma vbe owa na, mẹ te wa wu ẹdẹ kegbe. Ẹdẹ te vbe gbe. Ẹ ye oghe nọ. Ole kaka wọn mwẹ awọ kpa ya ghian. Igho ne ogie. Yo, uwẹ na guan lare. Hai. Igho ne uwẹ na guan ẹdẹ ni ẹre owa. Igho ne ogie. Tota, mọ na tota, ẹmwẹ ne I tama wẹ, I tae. Tota nẹ. Tota nẹ. Igho rre nẹ. Ah, une, gie tama ẹn. Tama ẹn. Ẹ wo tie ẹbọ a. Nda, wẹ tae. Ọmọ ide yọ nọ gbẹn kua rrie owa, ire mọ tie. Ide wẹ mẹ wẹ sẹ nọ miẹn ọmwa dẹ. Kakabọ. Ẹ o, wẹ ta ya. Ta wẹ nọ gie vbe tama vbe dẹrọ. Ẹhẹn. Igho ne ogie ọbokhian. Ẹko mwẹ, ẹ ziẹn mwẹ. Kakabọ. Vbene ọ ye na, I na ye dẹgbe mu ẹmwẹ ruẹn, ra ẹmwẹ ni họn, I na dẹgbe mu ba ẹre. Ya wu, ọsa. Kakabọ ni. Asan otọ idodiọ. Na, ya release ẹre. Ọ ma na release ẹre, yẹn khian wẹ a te tama ẹn. Wa gu mwẹ gbọn nẹ mọ rre emwa na. Igho. Ai. Họn yi ne okpia. Ai, ko esi ẹkoko. Zọbọ. Esi ẹkoko ya sa lẹ fua. Sa lẹ fua. Igho na o. Ọ si mwẹ ghẹ. Ọ si ma ghẹ. Chief Enogie, te a rhie chief ba ẹre. Ọ si ma Enogie, ne I ye wu ne ọ rre uhunmwu vbe odọ, a te sẹki. Uwa vbe ka zẹ eso. Ọ wẹ iro ni ọ ma yo, ọ ma rre. Wẹ ne odọ ni, irẹn ghi vbiẹ. Irẹn ghi miẹn ovbi. Erriọ. Erriọ wa ta. Ọ wẹ iran wa lovbiẹ. Iran sẹ ruẹ. Ọ wẹ iran wa miẹn o, iran sẹ ruẹ. Edian wẹ. Edian wẹ. Now, igho ne ogie, gele wẹ na guan ẹdẹ ne ọ wa. Now, wẹ tobọ uwẹ, usẹ ne ọ gbọ ọmwa vbe a yọn igho. Igho wẹ a khian. Isẹ a de. Ọ wẹ wẹ. Isẹ a de vbe iyeke wẹ. Ai! Ubẹghe ẹre. Otẹgbọ ọmwa lẹ ne ọmwa gbe. Iyeke wẹ, isẹ a bọn, ọ ye ni khuẹ vbo. Eni enian nọ. Eni enian nọ. Vbene a gbe kpo ẹvbo ima. Eni enian nọ. Isẹ, ghẹ ẹbọ. Ọ gha de. Ọ gha de. Ẹbọ bẹghe ghẹ. Ya miẹn na ta de o. Ne u lahọ nẹ, ne uwa. Ah, agba John. Wa. Enogie ọ gele gu mwẹ guan. Sokpan ne ma khama vbe I khia kue. I vbe a kue nẹ. Ẹmwata. I fian okhuo nẹ, I vbe wẹ, ya kue ye emwi ya ne ọ tama mwẹ. U fian okhuo nẹ Enogie nẹ, u tama ẹn. Do, da okhuo nọ khin. Ọnii gu mẹ tama uwa, Enogie okhuo ne I fian nẹ, ọ gha wẹ nẹ, emwi ya gba. Ọnii nọ wẹ, vbene ima na yi guan yọ na, kẹkẹ ne irẹn ka ta, okhuo ni ọ na ẹtin wẹ wa. Wa ku nọ. Ya ku. Ọgbẹe. Dọma sẹtin ma rhie obọ okhuo ni nẹ. Ya ti kpa na. Nọ. Ti wa nu wa nu wa. Akhian, akhian. Akhian nọ. Ọ ma wa. Igho ne ogie. Ẹyin mi. Sagie ghi sẹ. Hey! Sagie ghi sẹ. Hey! Hey! Sagie ghi sẹ de. Iye mwẹ. Sagie ghi sẹ. Hey! Ghi sẹ. Ghẹ bọ. Sagie ghi. Omi gho mi. Omi gho mi. Ghẹ bọ Sagie. Sagie ghẹ bọ. Ya ke nọ gbe wẹ ye ya ye guọ. Sagie o. Sagie. Sabọ ma vbiẹ ẹdẹ ne ọ ye. Hey! Ghi sẹ de, ọ ye ni khuẹ vbe okpia isẹ. Hai! Ghẹ bọ. Ghẹ bọ. Ghẹ bọ Sagie. Igho. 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 Hey! Mo yọ ni sẹ ọ ghi ma. Dete. Ẹ, ọ ghi ma. Dete ne ọ gie a wu sọ na mẹ. Ẹ, dete ọ wu. Iye ma wu. Ọ wu wẹ ka vbe mu. Wẹ mu igho. Ẹhẹn, wẹ vbe, mẹ vbe mu. So, ya, ọkpa nọ wa. Isẹ de khian. Ya kpe. Isẹ de khian. Di ma miẹn vbọ. Gu mwẹ ya oke dross. Gu mwẹ ya oke dross.